Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta ning nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u. Nga chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum nngai law. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw nang hpe ga shaga nna, nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Anhte kawa nhtoi masat laban du wa sai hte rau sha, anhte a myit masin mahkra hpe hkyen lajang nna, Karai Kasang jaw tawn da ya kanu kawa hpe hkungga lara nna, tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap nna, kalang mi bai shaman chyeju hkam la sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga saw dat ai hku re. Anhte shawng ningnan chyum ga langai hpe hti nna mungga hpe jawm hkam la ga. Hti na chyum ga gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 23 re, daw kaji 24 hte 25 hpe hti na nngai. Dinghpring ai wa kawa gaw grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Ndai chyum ga gaw, kasha myit su lu tawn da ai kanu kawa ni grai kabu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa ni hpe kabu shangun ga. Dinghpring ai wa kawa gaw kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Na nnu yan wa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Dai ni ndai chyum daw hpe hti dat ai shaloi i, na a marang e kanu kawa ni grai kabu gara nga na matu, nang kaw grai ahkyak ai re. Rai yang gaw, anhte Karai Kasang hkrung ai mungga, Chyum laika kaw yu dat ai shaloi i, kawa lit hpe atsawm sha lu la nna, kashu kasha ni hpe bawm maka ai ni nga ai zawn, hpahkyin ta wun machye daw hpahkyin i, kawa lit hpe atsawm sha lit n lu la ai kawa ni mung nga nga ai re. Hpa mi rai timung, tinang a kawa re ai majaw gaw, atsawm sha tinang asak hkrun lam hta, kawa ni a mara hpe raw kau ya nna, anhte kawa ni hpe tsawra nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nampat langai hta, Chyum laika hta kawa lit atsawm n lu la ai ni a lam hpe anhte shawng yu yu ga. 1 Samuela laika daw kaba 3 daw kaji 13 re, kaning rai nme law, dai wa kasha ni tinang a hkum shayuk kau ai du hkra, tinang a n shawp ai yubak mu chye ninglen shan hpe n hkum kau ai majaw, shi a nta masha ni hta ngai tutut ari jaw na ngu nna ngai tsun se ai. Nampat langai, hpahkyin ta wun n chye ai, kawa lit n chye ai gaw, Karai Kasang a magam gun Eli rai nga ai. Eli ngu ai wa gaw, Karai Kasang a magam gun nga ninglen, shi a kasha ni yubak galaw timung, shi gaw n lu hkum kau dat ai, n shawp ai bungli galaw timung, n lu hkum kau dat ai majaw, Karai Kasang gaw Eli a kashu kasha hpe Karai Kasang gaw dagam kau ai. Karai Kasang e n dagam shi yang, Eli a kashu kasha hpe Karai Kasang gaw ban hte ban, Karai Kasang jai lang na lam tsun ai. Shi a kasha ni hpe Karai Kasang shaman ya na lam tsun ai. Rai timung, kawa gaw kasha ni yubak galaw ai lam hpe n lu hkum kau ai majaw, Karai Kasang gaw dagam kau ai shaloi, shi a kashu kasha ni yawng si htum mat wa nna, kawa mung chyinghka lam kaw na e, jagrawng grawng dung le le nna dai kaw si mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang jaw tawn da ya ai kashu kasha gaw Karai Kasang jai lang na matu re. Dai kashu kasha hpe anhte ni atsawm agawm n lu sharin shaga jang, Karai Kasang gaw dagam kau yang, anhte kashu kasha ni si htum wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hten za de n du na matu, kanu kawa gaw lit grai nga nga ai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Nampat lahkawng gaw kadai re ta, ngu ai shaloi, Samuela re ai. 1 Samuela laika daw kaba 8 daw kaji 3 hta, rai timung, shi a kasha yan gaw kawa a lam n hkan ma ai, gumhpraw marin ai hte dam mat wa nna, kumhpa sha let tara jahten ma ai, da. Magam gun gaw shi a kawa rai nga, ya shan gaw kawa a myi man hpe mu n tau i, manu mana n hkru n shawp ai rai na i, Karai Kasang a man hta mara galaw ai yan rai nga ai, i gumhpraw marin ai hte gumhpraw hpe sha nna, i kawa a myi man n tau ai, i magam gun n re ai, dai zawn re, gumhpraw hpe la sha ai, dai zawn re alu ni hpe la sha, ndai gaw jahten ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Samuela a kashu kasha ni hpe n jai lang ai. Israela amyu masha ni gaw hkawhkam hpyi ai shaloi, Samuela gaw shi a kasha hpe hpa baw galaw shangun yu ta nga shaloi, Israela amyu masha ni hkawhkam tang na matu shi loi lagu myit ai hku rai nga, rai timung, n mai jai lang langai gaw, shi a kashu kasha ni hpe shi n lu sharin kau dat ai majaw, masha jahten, manu mana gumhpraw hta lau hpa myit marin ai, i, manu mana Karai Kasang a magam bungli galaw ai, i, tingnyang hte seng ai, Karai Kasang a sumsing sutgan hte seng ai ja gumhpraw hpe shanhte ni gaw n tsun n gang ai hku nna galaw ai. I, dai majaw, shan hpe gaw jai lang n mai mat wa ai. Kashu kasha ni byin mat wa ai. Dai majaw de, shi a kashu kasha ni gaw masha man hta jai lang n mai mat wa ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, i, anhte hpung magam gun ni kaw mung nga chye nga ga ai, hpung tawa kasha ni, hpung up a kasha ni, suru lu, kani lu, i, hpaida ta, nkau mi shawa num galaw sha du hkra nga ai, i, dai majaw dai ni tsawra ai magam gun manaw manang a kashu kasha ni mung, tinang kashu kasha ni shut shai ai lam nga wa yang, anhte ni hpang n hkrat ai sha, anhte ni sharing sharai nga ga, tinang kasha atsa lu ai, kani lu ai, i, chyaru lu ai, salik lu ai, mu jang hpa baw hpe dum na ta nga yang, aw, ngai gaw ndai Eli hpung up sara wa rai wa sai kun, i, Eli hpung up hpung taw wa rai wa sai kun, anhte ni bai myit yu ra nga ai. Aw, ngai gaw Samuela hpung up hte rai sa masai, Samuela hpung up hpa baw ta, kasha ni hpe atsawm n lu sharin ai, Eli gaw hpa baw ta, kasha ni hpe atsawm n lu sharin ai. Dai majaw dai ni, tinang a kashu kasha ni hpe n lu sharin ai kaw n lawm mat hkra, anhte a asak hkrun lam hta sharing sharai ga, mara galaw wa jang, Karai Kasang n ra lu, nu sha wa sha, i, Karai Kasang n hkraw ai bungli hkum galaw, Karai Kasang matsat ai bungli hkum galaw, i, kani lu ai n kaja lu, i, nawku jawng n sa ai n kaja lu, hpung jawng de lu hkra sa na kasha ni myit su wa hkra, anhte ni shakut shaga ya ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta gaw kadai re ta ngu shaloi, wa rem shabrang a kawa rai nga ai law. Luka laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta ning nga, dai yan hta kasha kaji mahtang gaw kawa hpe, "Wa e, ngai la ang ai sali hkam htaw ngai hpe garan ya et," ngu nna hpyi wu yang, kawa mung shan hpe sali wunli garan ya wu ai ta. Ya ndai wa rem shabrang a kawa mara lu ai gaw, hpa baw mara re ta ngu shaloi, kashu kasha ni asak aprat de n du shi yang, sutgan sali wunli garan ya lam rai nga ai. Ya dai ni, anhte a kata gaw grai byin chye ai. Tinang a kasha gaw tsang 7, tsang 8, tsang 9 sha naw yang hpa baw ta, hpung mari ya, WeChat hpaw ya, Facebook hpaw ya, kai jawng lung myit lawm a ni, myit lawm a gaw Facebook kahtawk, kai sumtsaw tsaw la nna gaw na hpang kat nang mat wa, e, kan bawng na bai pru wa, ndai gaw kanu kawa ni ra, aten n du ai, ndai wa rem shabrang a kawa zawn, asak aprat n ram yang, sali wunli garan ya rai nga. Yang nkau mi tsang 10 pyi re n gawng shi yang, tsang 10 jawng ma naw yang singke mari ya, bai. Ma dai gaw se hkawm, lam hkan e n di n da kau ga nga hkawm, hpang shum u daw kaba de dem rap, shaloi beng hkra si mat sai gaw, grawp mat sai gaw, e, dai gaw asak aprat de n du shi yang, kasha ni hpe shalen ai lam rai nga. Ya nkau mi nga jang, kasha ni hpe gumhpraw uk lai jaw ai, asak aprat n du shi ai, gumhpraw law law jaw na dai ma ni gaw, lusha a, e, shawa dap kasui pyaw len a, asak aprat n du ai hten mat ai. Ndai zawn bau maka ai kanu kawa gaw, gara hte bung a ta ngu shaloi, wa rem shabrang a kanu kawa hte bung ai law. Dai majaw, wa rem shabrang a kanu kawa hte n bung hkra, anhte a asak hkrun lam hta sadi yu nna, Karai a mungga hta hti sumru yu nna, kasha ni hpe jaw kaja de, anhte ni ap nawng chye ai ni anhte tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni, kashu kasha lu jaw ai kanu kawa ni gaw grai pyaw ai i, gumhpraw seng hkying seng mun lu hta grau pyaw ai rai nga. Rai timung, kasha kani ya ya wa hte myit n pyaw ai. I, gumhpraw gade mi lu yang lu ga, billion na mi byin yang byin u ga, kasha myit n su ai langai lawm ai hte, dai kun dinghku gaw grawp sai, hpa n pyaw sai. E, gara hku mung n pyaw lu ai. Dai majaw, kashu kasha ni myit su na matu gaw, kanu kawa ni mungga de hkrak kashu kasha ni hpe sharin shaga chye ra ai. Grau nna gaw, i, kawa ni hta grai lit nga ai. Kawa ni hpyang jang, dai kashu kasha hpyang ai. Dai magam gun hpung up hpung tau ni hpyang jang, kashu kasha ni yawng kawa a lahpa galai la nna, hpung up galai la nna, hpung tau galai la nna du pyi n nga wa. Dai majaw, kawa ni hta grai ahkyak ai i, wa rem shabrang wa mung kawa kaw na lu la ang ai hte, garan la nna, htaw pyaw len sha hkawm mat wa, a hkawm mat wa, bai, gumhpraw ma mat wa shaloi gaw, nye wa a nta wa na she nngai, mayam langai hku na wa galaw na shat hpraw lu sha hkra, mashat hpraw lu sha hkra ngai naw wa galaw na, nga na wa. Teng nga yang gaw, shi kawa nta nga ni gaw mayam mashat hpraw lu sha, shi gaw wa wa rai mashabrang tai hkawm ai majaw, wa shat sha ra madang du mat wa ai. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe jahten ai gaw kadai ta? Tinang kashu kasha ni shi na shi n jahten na, kawu kawa ni re. Hpa majaw Eli a kashu kasha ni hten na, kawa atsawm n sharin ai majaw, yubak galaw ai mung nga ni na atsawm n lu hkum ai majaw, hpa majaw Samuela kasha hten ai, kawa Samuela atsawm agawm kasha ni hpe n lu shating sharai ai majaw rai nga ai. Wa rem shabrang a kawa n sharin shaga, shi a kasha hten ai gaw, shi a majaw re, dai majaw kashu kasha ni hten ai gaw, dai ni anhte kawa nhtoi du wa yang, anhte kawa ni mung, kashu kasha kaja ra jang, tinang kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga na, bau maka na matu gaw grai ahkyak nga ai. Chyum laika hta kasha ni hpe sharin shut yang, kasha ni hpe n lu sharin yang, Yesu grai pawt ai nlung gyin kaba gyin ngoi nna sung ai hka hta jahkrat kau na ging nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw dai ni kashu kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin ai kawa la ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nye yang gaw, Karai Kasang a ntsa tsi dung ai kawa ni, Chyum laika kaw grai law law nga ai re, ga shadawn tsun ga, nga yang gaw, Yoba ni Karai Kasang a ntsa grai sadi dung ai kashu kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin shaga n rai ni? Abraham, Isak, Yaku, Yawsep ni yawng hpe yu, kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga ai. Noa ni hpe sak hkrun lam yu, Noa mung shi a kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin shaga. Karai Kasang gaw dai kun dinghku hpe shaman chyeju jaw ya ai. Ma ni myit su jang, kanu kawa ni myi man pa nna, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la ai re ai. Ya, anhte ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, ndai tara agyi laika daw kaba 11 kaw wa hti yu ai shaloi gaw, ndai gade a lam hpe mu ta ngu shaloi gaw, Rapta a lam hpe mu ai. Rapta gaw, majan kaw na dang na wa jang, shi a nta kaw na pru ai hpa rai timung, shawng pru ai hkungga, shi shawng mu ai hpa rai timung, Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng na matu shi ga sadi jaw ai. Kaja wa shi majan dang wa ai. Majan dang wa shaloi shi gaw grai pyaw hkra rai nna shi nta de wa ai. Rai yang gaw, grau nna shi a matu yawn hpa langai gaw, shi a ta-u ti daw tami, shi grai tsawra ai shayi sha, shingtai langai sha lu ai, kawa majan kaw na wa ai, na jang, shi sa hkap tau ai. Dai ni anhte Kachin tradition e bu hpun palawng rai yang gaw, lat manu mana hpu ai hpun palawng shen rai sa gaw, myit yu ai le, sem 4 sem 5 tan ai, na, labawp kaw na ga lung wa, nang pum pawt du hkra ga ai, bu hpun palawng shen rai sa gaw, manu ma sawn yu ga le, sem 4 5 tung lwa ni, le lwa ni, bu hpun na, chyu na, tum bu shup sheng re hte na, sheng hkap tau nga tau gaw, kawa dai hpe wa mu yang, ga, wa sha e, nang hpa rai n ta? Wa gaw majan dang na wa jang, an wa ni nta kaw na, shawng mu ai, shawng pru ai ma, hkungga hpa rai timung, Karai Kasang hpang de, wan nat nawng na hku tsun kau sai, ya wa sha hpe nawng kau ra sai, nga shaloi, kasha mung grai myit n pyaw, kawa mung grai myit n pyaw, rai timung, Karai Kasang a ntsa hta shi sadi dung ai, Karai Kasang hpe ga si jaw kau sai hte maren, hpa baw ta, kasha hpe ap nawng kau ai, dai ni ndai Rapta sak hkrun lam hpe yu, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai kawa re ai, ngu nna Abraham gaw asak 100 ning she kap ai shaloi she kasha Isak hpe lu ai rai nga ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta nga yang, Abraham e, na a kasha Isak ngai hpe nat nawng rit, nga shaloi, shi Karai Kasang a hpang de pawt ai ni? N pawt ai. Kawn maling tek ai, n tek ai. Karai Kasang e, nang mani mana sha naw ndai ma hpe jaw ai wa, ya nang hpe bai nat nawng u nga, dai gaw nang n tara Karai Kasang re, ngai gara hku mu, n jaw lu, nye nhtu seng, kahtam de kau ga nga ni, n nga ai. Mai sa, Karai Kasang wa e, nang jaw ya ai kashu kasha re majaw gaw, nang hpe bai jaw na, nga na, shi a kasha hpe let i, wan nat hkungga, hkungri ntsa kaw kabai mara gyit jajup na nhtu hte katawng sa dat hkyen ai shaloi, lamu kasa gaw, Abraham, na nhtu hpe jahkrat kau u, na nhtu na kasha hpe hkum hkra. Karai Kasang gaw, Abraham e, ngai na a makam masham hpe mu se ai, chye se ai, dai sumwum kaw, hpa baw ta, sagu langai tau nga ai, shi hpe mahtang jang nawng ya rit. Karai Kasang gaw Abraham kaw na hpa baw hpyi ta, kasha Isak hpe sha hpyi ai. Rai timung, Karai Kasang jaw ya gaw hpa baw ta, grau law ai shaman chyeju re. Na a amyu hpe ngai amyu kaba shai na, na a amyu hpe amyu shalaw jahtam ya na, shata shagan hpe hti u, lu hti yang, na a amyu hpe lu hti na re, na a amyu hpe ngai zaibru panglai na zaibru jang zawn shalaw jahtam na. Dai ni tsawra nu wa ni e, nanhte hpe Karai Kasang gaw kana nsi ni ai si kashu kasha jaw ya ai shaloi e, anhte ni Karai Kasang hpe chye jaw ra nga ai. Shawng lu ai shadang sha alat gaw Karai Kasang magam gun na matu, Chyum laika gaw hkang da re majaw, Karai Kasang magam gun shangun ra ai. Ya Abraham gaw Karai Kasang hpe shi a kasha Isak hpe sha jaw ai, rai timung, Karai Kasang gaw hpaw da shi a amyu hpe masha kaba shatai nna amyu shalaw jahtam ya ai, n rai ni? Dai ni Abraham a amyu gaw hti n dang mat sai. Dai ni anhte du hkra, Yesu a marang e Abraham a aru arat ni, Abraham a makam masham hta kashu kasha ni anhte tai wa ai law. Dai majaw Abraham a sak hkrun lam hpe yu nna, tinang a sak hkrun lam hta gaw gap ga ngu nna n-gun jaw mayu re. Abraham gaw shi a kasha Isak anum la na aten du wa shaloi, asak arat ram wa shaloi, n kam n sham ai anum hpe la hkrup na shi grai hkrit ai majaw, shi a mayam wa hpe grai Isak a matu anum tam ya rit, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai tam shangun ai. Kaja wa Abraham a mayam wa mung akyu atsawm sha hpyi la nna e, Isak a matu anum tam ya shaloi, manu mana atsawm ai, ahpraw atu ngan re Rebeka hpe tam ya ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Kashu kasha law law mayat maya shaman chyeju, gumja gumhpra re kanu, kashu kasha sen sen mun mun a kanu, dai zawn e tam ya ai. Dai ni kanu kawa ni mung kashu kasha ni hpe kanam tam na rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai akyu hpyi nna tam ra ai. Anum kasha lu da ni rai yang, kahkri tam na rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kahkri, ja gumhpraw laika hpaji law law chye, arawng aya law law lu na hta, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai ra ai. Nambat lahkawng she laika hpaji arawng aya ja gumhpraw hpe yu ai, mai ai. Nambat langai gaw Karai Kasang hte seng re majaw, Karai Kasang hpe shawng ningnan, uza jaw ai, myen hku tsun ga yang, uza jaw ai, magam bungli hpe galaw nna she, ngam nga dai nlang ngu ai sutgan hpe anhte ni mai yu ai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte ni Chyum laika hta Karai Kasang gaw alang lang tsun da gaw hpa re ta? Na nu yan wa hpe hkungga lara di u nga, alang lang tsun nga lu. Karai Kasang myit ra hkan ai kaw, kanu yan kawa hpe hkungga lara lam mung, grai ahkyak ai kaw she lawm nga law. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte kashu kasha ni a kawng za ye atoi, kashu kasha ni galu kaba lu na matu gaw, kanu kawa ni a shaman ai ga, kawa kaw na shaman ai ga grai ahkyak nga re. Kanu kawa ga madat ai, kawa ga madat ai wa, hpa bungli galaw tim n lu lu, n lu sha ai. Asak gumgai dingla wa du hkra shakut timung, ngaw ngaw e shakut timung, nta kaw gawbya langai mung n jat wa e, n-gu pung langai mi grak rai byin lu mari la wa, dai majaw kawa ni kaw na shaman chyeju grai ahkyak ai. Ya nkau mi kawa naw asak hkrung nga yang, kawa ni hpe n kawn n sawn galaw ni, aw, hpakan hkan ai lung seng wa galaw ngai lu sha nga n na ga, ja mau hkan ja wa htu ai ni grai law ai ngai lu sha nga n na ga, Karai Kasang hpe n chye ai masha hpe tsun ai, kawa hpe n hkungga ni hpe tsun ai ngai, grai mu ga e, ga kyu hpe sam ai law, nga na, sumgawn si de hka shadu shin timung, prai a ni n prai ai, tayaw hte kashin timung n prai ai. Hpa majaw kawa kaw na shaman chyeju n lu ai majaw rai nga. Dai majaw kawa kaw na shaman chyeju lu na matu grai ahkyak ai. Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta ning nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, da i. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta da i, hpa da, asak galu nna nga mu nga mai hkrum u ga. Hpa galaw ta, na nu yan na wa hpe hkungga lara u, da. Anhte kanu kawa hpe hkungga lara jang, shaman ai chyeju hkam la ai. Kanu ni hpe hkungga jang, asak grai galu ai yaw, sumpum sumpam manu mana she nga jinhkra galu ai. Kawa hpe hkungga jang, shaman chyeju hkam la, nga mu nga mai ai e, nang nga mare hta, manu mana amying gumhkawng ai wa, tai wa. Dai majaw, kanu kawa kaw na shaman ai chyeju gaw, anhte ni grai ahkyak ai ngu hpe, chye na shangun mayu ai. Ya ngai Yaku a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi i, Yaku gaw kawa Isak kaw na shaman chyeju, shaman wa hkam la, wa hkam la nna shi pru mat wa ai shaloi, shi gaw, Yaku gaw hpa lawm a ta? Yaku gaw hpa n lawm ai, bu hpun palawng hte sha shi nta na pru hkawm mat wa, rai timung, shi dum nta de bai wa ai shaloi, billion na lauban kaba byin na wa ai. Manu mana mayam num mayam la ku, kawla ukta, bainam dumsu ni manu mana hte shi dum nta wa, hpa majaw dai zawn shaman chyeju hkam la ta nga, Yaku gaw, Kawa Karai Kasang kaw na ga madat mara ai zawn, shi a kawa Isak kaw na shaman chyeju hpyi hkam la langai hte sha shi singgu hkrin pru mat wa, rai tim bai wa shaloi hpa ta, manu mana shaman chyeju hkam la, billion na byin na wa ai. Mayam num mayam la, manu mana hte shi a dai daw buga de wa ai. Dai ni na ten hta rai yang gaw, manu mana hkrit hkam de kai nbungli gawt na she n wa sa dang gaw, dai ten hta gaw dik hkra hkrit sai ga nga ai i. Ya na hkawng yang billion na wa rai nga. Shi hpang galaw ai, kawa kaw na shaman ga langai sha hkam la ai. Kaman pru mat wa, rai timung wa shaloi gaw, nu i, wa e, lawban kaba billion na, billion na byin na wa ai. Dai majaw dai ni, anhte kawa kaw na shaman chyeju hkam la nna, hpaga yungga galaw jang, i hpa bungli galaw timung Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw, anhte kawa naw nga yang, kawa ni hpe atsawm agawm tsawra ra ai. Na wa gaw lai sai ahkying aten hta, hpa kaning re masha mi re n rai ga, anum kaji shalaw yang shalaw ga, kaning re ai n hkru amu mi galaw yang galaw ga, mara raw kau ya. Mara raw ya na, na kawa kaw na shaman chyeju lu hkra la u. Dai lu hkra la ai gaw, na a kashu kasha, i lamun latsa prat du hkra, sha ma a chyeju nang hkam la lu na re. Kawa kaw na dingnye hkrup jang, dai amyu htum mat wa. Dai majaw, kawa ngu ai ni kaw na chyeju gaw anhte gaw grai ahkyak nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya nkau ni, kanu kawa, kagu kamoi hpe n kam bau ai ni nga, dai gaw grai n hkrak ai lam re i. Ya anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Yawsep hpe kasi la mai ai. Yawsep gaw shi a kahpu kanau ni, makyin jinghku e, shi a kahpu kanau ni, shi hpe waw Egutu mung de mayam langai mi hku na shi hpe dut kau dat ai. Rai timung, shi a kawa ni mara hpe shi n matsing ai, shi a kahpu ni a mara hpe shi n matsing ai e. Yu li hku hku kaba byin wa shaloi, Yawsep hpa baw ta, shi a kahpu kanau ni yawng hkra hpe shaga la, kawa ni hpe shaga la nna, shi bungli galaw ai, ahkaw ahkang arawng aya lu ai, Egutu mungdan hta, shi a kahpu kanau ni hpe shi jaw lu jaw sha, hkru hkru kang kang tawn da ai. Grau nna gaw, kawa hpe si ai ten lu hkra, atsawm sha bau dat nu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Yawsep hpe yu la ga, Yawsep gaw shi a kawa hpe shaga la nna bau maka ai. Kawa mu, shi a kawa Yaku mu, shi a kasha ni yawng hkra hpe shaman ya ai. Yawsep a kasha e, Manashe hte Ehpring hpe na na shaman ya ai. Dai ni mungkan ntsa hta e, hpungtang hpaji manu mana ram grau ai byin ai gaw, Yawsep a kashu kasha, Manashe hte Ehpring amyu ni kaw na, manu mana rai nga ai law, tsawra nu wa ni e, dai ni Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ngu gaw, kawa ni hpe hkungga ai majaw, i htaw Abraham a prat kaw na Abraham, Isak, rai Yaku, htaw Yawsep, Karai Kasang gaw manu mana shanhte amyu kaw na Karai Kasang chyeju jaw ya ai, shanhte gaw kajau jau Karai Kasang a ga madat ai i, manu mana Abraham mu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lam Isak hpe sharin ya, Isak mu i, tau shau kashu kasha ni hpe lai shaman ya, sharin ya, dai gaw anhte matu grai ahkyak nga re. Ya nkau mi, hpa baw ta, kai, anhte moi naw palyak la ai, agu manaw jawp la ai nga na, kasha ni hpe anyaw, anyaw yung madat jang, majap chyu shamawng bun, hpa baw ta, kanu kawa hte n kam nga, htingben pru, kanu kawa ni hpe shat atsawm n kam hkyen jaw, hpa baw tsun chye ta, anhte nta na, gu yen nmoi mung galoi she si na kun nga, la ni grai law ai lu, dai hku n mai nga ai. Nang na kagu kamoi hpe nang atsawm sha n bau maka, galoi she si na kun nga na la nga yang, nang lu wa ai kanam kahkrin ni mu, hkrup na ra ai. Anhte nta na moi ndai mu, lau n chye su ni katsing htu lup kaw na nga chyawm hkrup na, grau sawng ai de du wa na. Dai ni dai majaw tinang nan kagu kamoi ni hpe atsawm sha bau maka ra ai i. Anhte kanam tai ai ngu ni gaw kasha hta rai nga ai. Tinang a kagu kamoi gaw tinang a kanu kawa sha re. Kangyi katsa mu, tinang na kanu kawa sha re. Dai majaw i dai ni anhte a asak hkrun lam hta, nye ni nye tsa gaw nye nu nye wa sha re, nye gu nye moi mu nye nu nye wa sha re ngu myit masin rawng na, atsawm bau maka nga ga. Kashu kasha grai law yang chyawm e gaw, rai htingben pru yang pru, pru timung shaga la, anu yan awa, sa wa rit, agu amoi, shat sa shau, shat shadu tawn da ai. Atsawm sham shaga jaw ra, bau maka ra, ya nanhte kanu kawa naw nga yang ga tatap nga ni grai nga lu, anhte nta na gum gai yan ding da ta. Ngai gaw n na ra ai, madu jan zawn zawn, madu wa zawn zawn, sat san ai ni nga, dai grai n hkrak ai akyang lalen rai nga ai. Hpaji jaw ai ga n kam madat ai, ke wa nang tsun ai ga gaw ap dik n byin mat sai gaw da, grai aw mat sai nga. Kawa si mat wa shaloi she myit malai lu ai. Ga, ngai ndai magam bungli, awa hte mai bawng ban nna, gumhpraw jaw na she naw mai bawng ban na rai yang gaw, gade mi ma yang ma u ga, ndai bungli hpe bawng ban na nngai, nga na rai nga. Rai tim, si mat wa shani gaw nang gumhpraw gade jaw na bawng ban mi tim na wa, n nga mat wa sai gaw, ga, nye wa kaw na hpaji hpa sha pyi ngai n matsing la kau ai wa, nye wa kaw na machye machyang ai hpa sha pyi n lu la tawn kau wa nga myit malai lu na lu, dai majaw, kawa naw nga yang kawa ni tsun ai ga hpe dum ra ai, kawa n nga mat wa shani she, au dik ai nga, kawa a ga ni wa manu mana ap dik byin ai shaloi she chye ai. Kanu kawa tsun ai ga, mahkrum madup tsun ai ga, gade ram hkrak ai ngu shaloi she dum ai i. Dai majaw dai ni, kanu kawa naw nga yang, kanu kawa ni hpe tsawra nna bau maka ra i, kawa nhtoi masat du wa shagu wa e, wa hpe grai tsawra ai yaw, anaw ni hpe shangai shanghkai tawn da ya, awa ngu ai nga ai majaw, ngai ngu ai wa nga ai re. Atsawm sha kawa ni hpe myit pyaw hkra tawn da u, kawa ni hpe tsawra u, dai lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re i. Nang Miwa mung hkan ta kung hkawm mat wa shabrang ni, Myen mung du wa, mahkawn ni du wa, Thailand hkan na du wa, nta du wa, n dawt rai hta wa kabai n da. Bu hpun palawng pyi atsawm re wa raw tawn da, gara hku ran gara hku hkwi le tawn da nna, hpa baw da kanu kawa hpe pyi atsawm shaga, wa mare de lam hkawm mat wa. Kanu nta wa nga, kanu kawa ni ngu gaw kasha ni aten grai la mayu ai rai nga ai. Tinang kasha hte rau nga mayu ai rai nga ai. Mare hkrai jaw lam hkawm, mare hkrai jaw lam hkawm, dai hku n mai ai i. Kanu kawa hpe anhte atsawm aten jaw ra, atsawm sha aten jaw ra ai. Kanu kawa hte lu nga ai ngu akyu, Karai Kasang kaw na shaman chyeju re. Dai majaw, kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa hpe hkungga lara ra tinna, tawn da ga, nang tawn da hte maren dai ni, lani mi nang kashu kasha lu wa shaloi, nang hpe mu hkungga lara re, chyeju nang hpe hkam la lu na re. Kanu kawa n lu sai ni rai yang mung, lawu hta, tinang na kawa na kahpu ba, shing rai lawu hta, tinang na kawa na kanau, i, kawa sha rai nga ai dan ni gaw, atsawm akawm, kawa hku na sawn la ga, i, ngu nna Karai Kasang a magam gun hpung up hpung shara ni kaw mung kanu kawa mai yin la ai, akyu mai hpyi hkam la ai, shaman chyeju mai hkam la lam, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, dai ni, Sara Htawn Mat Wa mungga kaw nna, nambat langai, kawa ni, tinang kashu kasha ni hpe atsawm akawm lu sharin shaga hkra galaw ga, Karai Kasang a magam gun nga tim Eli zawn, Samuela zawn na anhte n galaw ga, tinang kashu kasha ni hpe sharin shut yang, Karai Kasang grai pawt ai. Tinang sharin shut dat ai akyu tinang hpe sha hkam la ai. Tinang atsawm akawm n sharin shaga jang, dai ma ni myi man shaka ya wa ai. Kashu kasha myit su langai mi lu jang, dai kanu hku grai pyaw ai. Nang gumhpraw gade lu, ja gumhpraw wan gade billion na lu tim, na kashu kasha hkyi ya ya na myit n su yu, nang n rut n ra tsam na, asak kadun pyi, asak pyi kadun mat tam na. Dai majaw, kashu kasha ni hpe sharin shaga shaloi, i, magam gun ni hku nna mu, Eli magam gun zawn n rai ga, Samuela magam gun zawn n rai ga, taman nawman masha ni gaw, wa rim shabrang a kawa zawn n rai ga, asak aprat n du yang, kashu kasha ni hpe hpung mari ya lam, singke mari ya lam, gumhpraw majoi ma ya lam, gumhpraw majoi jahpai ya lam n galaw ga, ndai lam gaw, tinang kashu kasha ni hpe jahten ai, manawn ai lam re, lani mi tinang sha bai jam jau na ra ai. Karai Kasang a ntsa sadi dung ai, Abraham ni zawn, Yaku ni zawn, Yawsep ni zawn, Raphta ni zawn, Noa ni zawn, Yoba ni zawn, anhte ni Karai Kasang ntsa sadi dung ai kawa ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yaku zawn nna kawa kaw na shaman chyeju lu hkra la ga. Yaku gaw kawa kaw na shaman chyeju langai hte sha sa wa shaloi hpa n lawm ai i, kaman sha pru mat wa rai tim, bai wa shaloi gaw, Laban kaba billion na i, manu mana Yaku gaw kawa kaw na shaman ga langai hte awng dang lam hpe tsun mayu ai re ai. Dai ni nang lu ai kagu kamoi hpe tsawra u, bau maka u. I, nang lu ai kani katsa hpe bau maka u, Yawsep hpe yu la u, Yawsep gaw kawa hpe bau maka ai. Shi a kashu kasha tut nawng ai chyeju hkam la lu ai, mungkan e dan dawng ai, mungkan e amying kaba ai, hpungtang hpaji ninghkring kashu kasha ni hpe shangai shaprat wa ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta i, kanu kawa hpe bau maka nga ga, kawa nhtoi du shagu, kawa ni hpe tsawra ai lam, chyeju dum ai lam, sakse madun ga, lungji langai sha mi reng rai, hpa langai sha mi reng rai, mari ya ga, wa e chyeju dum la nngai law, wa a salu salat langai mi, kahte a matu byin ai, chyeju n lu htang ai rai timung, i, ngai dang di dang dep ai daram kaw na, nye a n-gun atsam hte lu la ai kaw na, wa, sha yu muk, sha yu nga chyu, lu yu, i, atsawm agawm hkungga lara di u, rai yang, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Chyum ga hpe hti nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hpungdim na nngai. Dinghpring ai wa kawa gaw kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw shi hta sharawng awng na ra ai. Na nnu yan wa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan wa hpe hkungga lara di u. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.